Bintang Mahaputra Adi Pradana diberikan kepada Dr. Honoris Causa Insinyur Burhanuddin Abdullah. Siapa Burhanuddin Abdullah? Jadi Burhanuddin Abdullah adalah ekonom yang pernah menjabat sebagai Menteri Koordinator Bidang Perekonomian. Dalam rekam jejaknya dia juga pernah jadi Deputi Bank Indonesia, pernah juga terjerat kasus korupsi yang mana korupsinya ini merupakan aliran dana Bank Indonesia.